Kiligyoning igpa, poning anak, poning banal na Espiritu. Amen. King dalan ning pandemya. Kailangan tang tuknang, kailangan tang magmasid, kailangan tang makiramdam. Nga ng Jesus, ako yung dalan. At nung eko dumalan ka na ako, eko miras kingig pa, ala kong paintungulan. Pwede kayong malili, pwede kayong durot-durot, pwede kong iemiras. Nanimburi na sabyan ng dalan ng pandemya. Imburi mo sabyan, dadalanan taya mo yung pandemyang ini. Kaya kapampangan, ane kalino, delanan mineyan. Pinatubo, delanan miyan. Bagyo, delanan miyan. Krisis kayong pamilya, delanan minayan. Sakit, may soko, delanan minayan. Ing dalan ng pandemya, delanan tanayan. Sana kay ba't ning panahon, abalikan tayo ti, delanan tayang mayamasamas, mi kabusta mo at migtagumpe. Mi labas tamo nga lang kasasagkulan. Bakit? Ulim biyasa tang tinok ng kayang dalan, biyasa tang migmasid kabang dalan, at mabiyasa tang makiramdam kayang dalan. Usually po kayang karendalan, there are many signs, dakala warning signs. Turo da ka, makanano kang miras kayang pupuntalan mong eka may aksidente, ala ka nga pa na sakit at miras ka nga lang kasasagkulan. Kareng release da reng tren, potang dadalan la reng saken, ang railways, atin pong makakabit, stop, look, and listen. Mas basta tingin kay kapampangan, tuknang, magmasid, at makiramdam. Nung lalong tamo po ini, yung sikreto siguro kimbiyata mo, bantang alagpusan, adalanan, at miras tamo, alang kasasakulan, king kaligtasan, at king tagumpe, king dalan. Naan po yung amanuan ko, ing mo muna, dapat king milyaring IT, may kita ng pabanwa, tinok ng tamo. Patok ng anda katamo. Ang gyang mo manburi, kamilako, kamiluwal. Mito ko ng lareng lilibot, ya chirine, masyadong milulwal. Ya chingsali, niya naman masyadong mililibot. Ako nakumarakalamisa. Tinok nang imbye. Tinok nang yung gagawan tamo. Lawen mo kanita, niyan tangalapang pandemya, panetang mamalagwa. Paneta mong buring mas mabilis, sasamal, mamatataranta, magipateta kendalan. Nengkay ketang palubking Clark, ketang purok uno, ano karakal deng tricycle, ano karakal deng sasali, ano karakal deng makapark, ano karakal deng manayang paseros. Nengkay akapan sinang ko rin tao ko rin dadalan la, mamalagwala, deng aliwa, bubusina la, deng aliwa mimimuala. Eta na biyasang manaya. Eta kasi buring mayantala. Mapalita buntok, potang mabagal. Mamarapal tamo. Eto bali, emuburi ing mabagal. Emuburing mabagal? O ngeni, pabanwata ng tinok nang. Eka mabagal. Eka man milwal kimbale. Apansinan nyo? Ang diyan palang nanan mong mamalagwa, atin mo naman datang yung panahon, kailangan tantok nang. It is not even to slow down, but stop. Literally. Ngeni may bagal, mitok nang. Miyalan kwenta ing pamamalagwa. Mitok nang imbye, ali. May gitnang pabanwa, susulong imbye. But this time, in another level. Tinok nang tamo. Pero aliwang antas imbiyata ngeni. There are many realizations, many lessons learned. Anya siguro, potang kaya katamong bale, nangaus na ka rin bale. House, nangaus na kayong bale. Tuknangan. Tuknangan. Nuka tutok nang. Nuka makatok nang. Kaya English, where do you live? Where do you stay? Where is your house? Saan ang bahay nyo? Saan ka nakatira?
Sa Kapampangan po, pag tinanong, saan ka nakatira, saan yung bahay mo, ang tanong po diyan, nuka makatuknang. Literally, it means, where do you stop when you settle down? Patambiyasa kang tuknang. Siguro banta nga sad-sad, ining padawon ng pandemya, indala ng pandemya, in irony, kailangan tantok ng bantaping miras. Sometimes you have to slow down so that you will reach your destination. Then kahit yung mamalagwa, yung mabilis, ilang yung miraras, king karelang paintungulan. And iti po, ako panwalang ko, kung mamarokan nung kailangan tantok ng tuknang king kakatamong gagawan. Very in creative ways, pwede kang turo, kembale, pwede tang mag-meeting online, pwede tamong sundo, kaya katang biye, mas masakit bagya. Pero this is the only way we would survive. O ining paralan, bantayang sambutan ing pandemya. Pero nung sulong, kabiyasang tinok ng, katinok ng mig negosyo, katinok ng lilibot, katunok ng lulwal, katinok ng kendaraptan mo. Marakal tapo kilala, papangadila kayong misa tamo. Neng kaya lalaman rugong kasalanan, mirasan la, uling detang taong tidok ng biyasang migwanta. Kailangan buring sulong, imbiyeda. At yung kilalang contractor, retired na po contractor, makwalta na po, makwalta, mapangadiya pong kalupayo. O na pong denganak na, yari na la naman, matagumpe na la naman denganak na. O na niya po, tinok ng mga, siyempre, manong kontrata la po. Po, tinok ng mga kontrata. Tinok ng ing obra, wapi naman po, sayang naman. Pero bali po, mika COVID yan. Mete yan. Yan takakakwento kayo tampari na nga na. Kasi tinok nang biyasan tok nang. Siguro nga na nung tinok nang yamo hanggang eni, kaya betaya pa kayang pisamban. There is wisdom in learning how to stop. Kung mimimwa, ang yasabihan yung sayang lareng pera, sayang ipanagitan, sulong, kaya kano rin panagitan mo. Potandatang yung panahon, lalo ng eni, pamayad mo lang ospital, pamayad mo lang panulo, map ng map, lumipaldanta mo. Magmasid, lumawe, emutang lumawe to look or to see. Alimu po, it is some kind of awareness to observe. Lawe-lawe is more than just seeing. It is called noticing. Pangsingan mo, magbigay pansin. Kanita pong magmaneo ko, kanita nga pamisok, ana ako kabilis mag-drive. Ana ako kabilis pupunta, panay ako mamalagwa, ako buring malilate. Daratang ko kayong oras, karing misa ko, gano ka rin kumunta Santa Rita, Lakeshore, o keniking Kalayaan Village, Pilar Village, uno ka po magmisa. Usually, panikwana ko, marine po atang malilit. Mabilis ko po magmaneho. Pero pansin ako ngayon pong may stroke ko, malagad na ako magmaneho. At ito pong sasawp ka na ako magmaneho. Bali po, ngayon na ako magmaneho. At karakal ko mapapansinan. Dati ako man nakakita ang mga santing abale. Dati ako man napapasinan din tindahan. Before, I do not even notice what is beautiful along the way. Bakit? Kasi mamalagwa ako, mamalagwa. Kasi ala akong mapapansinan. Ing mata ko, diretso mo, diretso. Pero, ngene, biyasa na akong magmasid. Now, I have some time to notice, to see, and to appreciate what we have. Pota kasing mito ko ng kakendalan, nga napen, along the road of life, it's not only your destination, but please, don't forget to smell the flowers along the way. Kembie, aliwa mo itang paintungulan mo. Samalan mo. Panan may itang kaya kang paintungulan. Sana apilasa taya naman, ingkaya katamong dadalanan. Ning kahit yung kasebyan, it's not only about the destination, it is enjoying the trip along the way. Ako po man, wala ko kanita. Nyari mo, munta ko Baguio. Masanting Baguio. Sige, mamalagwa kayo.
Kunan niyang adwat oras kapit na, miras ko Baguio. Sayang. Kasantig na din dadalanan. Nung biyasa ka sanang tukunang pamu, Tarlac. Kasanting daretang lugar ka rin nakilala kong Migi Restaurant. Pangasinan. Banda Bayo, La Union. Pota nga kahit mo rendalan, tukunang ka to see the place. This is what we need in this time of the pandemic. Maging tang mapagmasid. Ing mapagmasid daliwa mo to enjoy. Ing akakit mo. Noon ay maging mapagmasid kayong malalyari. Maping mapagmasid. Pota nga pasinan mong ating baging pwedeng we take it for granted. Anti mo po, piyesta po kaya kami bukas, Florida Blanca, May 1. Kaya oras ini dapat na ako magmisa kayo ni, uling magpiesta na ako Florida. April 30 pa mo, dakal na kayo bisita. Pero kailangan kang magmasid. Ano karakal dahil miyawa-yawa, uling may kipamiestala, uling may kipag-family reunion la, uling binisita doreng imada, at ilang bisitang iba't Manila, minuli ang anak ng magobra. Ala naman pong marok ka intensyon, pero nung mapagmasid ka, oren din paniwatan, daring mga yawa. Pansinan niyo po ngayon in San Fernando, naman babawaling misa ang ating grupo, pero babawal na yung gathering, kareng catering, ang popa kareng restaurant. Siguro ikit na rin, doktor, ing talagang makayawa lawan ng tangmisang a few less than 1 hour. Ba't paka-face mask, tampong paka-face shield, ing makayawa, potang lakoming face mask mo, lakoming face shield mo, luko-luko kay lamesa, may papagkwento kayo tsuko komangan, kaya katamong kapampangan pa naman, potang mamangan tamo, dadaldal tamo, potang mamangan tamo, lalambat tamo, sasabi tamo, o ita, anti mo mong leko in depensa mo, kanitala miyawa-yawa, mapagmasid, notice, see, mabiyasa tamo, king paralan ay ito. Nga ng Jesus, kanitang ti sinabi kaya ng Philip, Rabbi, where do you stay? Nuka manaktok nang. Wala na naman tuknaan ni Jesus. Pero sabi ng Jesus, come, and you will see. And they went and saw where he was staying, and they spent the day with him. At itangal dong ita, ikit da, nuya marato ni Jesus. Pero sabihan ng Jesus, mapla pa rin asong gubat at ilang lungga, mapla pa rin ayop at ilang sale, ing anak ng tao, ang giyang batong pituturan alaman. Potangagit mo, hindi alana namang Jesus kindalan ni kayang biye. Eneman po maswelot manyaman na biye. Pero migdalayang kaligtasan, kaya katamo at karenda kalatao. Magintamo pong mapagmasid. Sabi dapit, eko mula-mulala. Sorry po. Magintang mapagmasid. Ako nang kaisa sabi ko mo po sasabi. Kunyari mo po kay katamong aldol doon gagawa na community pantry. Kasantig pinaman, metong pupuntala, kumala pong abiyas, kumalang ebon, salamat ka rin bibiya yung ebon, karetang bibiya lang dilata, kumalangan. Pero nung mapagmasid ka, makayaway ito eh. Kung tanang metong kare kabaryo tamo, asymptomatic yan. Tela na nga nito. Dire susunod, miyawa na la. Ingyak pa buri, potareng mismong volunteer tamo keti, poreng PPC, ila pang miyawa. Nya sasabi ko mo po sasabi, mapagmasid ko po. Uling burita mo, midalan tamo kayong pandemya, alang ka sasakulan. Midalan ta kayong pandemya, sasawp tamo, gagawa tang mayak. Mamaya tasaw, pero itamo, we also have to take care of ourselves. Mapagmasid. Stop, look, at tatawli, makiramdam tamo. When you listen, you do not only hear. At di mo kayong misa tamo, pwede mo daramdaman detang tricycle kelwal, detang mamaruruta motor, or en jeep. Daramdaman tamo, pero tala pakiramdaman. You hear them, but you do not listen to them. To listen is a choice. Pwede mong dandaman, desipin mong baleng mipapate, desipin mong baleng mipagkwento. Pwede mong damdaman. Pero pareho tang pakiramdaman mo lang. Makipag-introduce na kanita. Kasi it is by choice. Ingkaya katamong biye, ane kasantingin kapampangan. Our kapampangan language is beautiful. Even the Filipino.
our Filipino language is very deep. Bakit po? King America, sabihan na mo, you hear and you listen. Listening is deeper to learn, to understand. Poro keng Kapampangan, ane kasanting, makiramdam ka. Nuya po iba't salitang pakiramdam. Pakiramdam ka kayong balugbog, that is true. Makiramdam ka on what you hear, that is true. Pero for the Kapampangan, makiramdam, even for the Filipino, pakiramdam is also from the heart. Alakang pakiramdam. Kasakit po itapang sinabi na kaya ka. Emo daramdaman ng malalyari, kayong baryo tamo. Emo daramdaman ng malalyari kaya ti Pilipinas. Lupaya pang mas mahulaga yung China kaya katamo. Mahulagaya yung daramdaman yan. Yung daramdaman detang deng anak-anak kausan dalang komunist, samantalang detang komunist sa barko, do manapalakwan. Dening anak-anak kamamiya sasaw, kausan dalang red tag, red tag. Kausan daw komunist, dening alang akarapat ay anak, estudyanteng pa siya kiralang isipan para kaya katamong masanting nga kinabukasan. Pero rin talagang communist, nino, o rin taga tsukan dagat. O taliway lang palakwan doon O taliway lang lusuban doon. Saan rin ang dyan sasabi ka rin lang, hirap na ka rin. Tsaka daw palakwan, aliwa rin ang sasahop kendalan. We are fighting our own, but we do not really fight the real people who are taking care or taking over our land and our seas. Makiramdam ka mo. Potang makiramdam ka mo. Pakiramdaman mo ng panamdaman dareng mararop. Pakiramdaman mo ng daramdaman dareng mahina, deng masakit, deng maka-hospital. Ing takot dareng atsukareng bale. You become sensitive to the needs of your people. Not only of your position, your title, or what you have to do. Makiramdam ka mo, abalo mo na anong kailangan daw. Kasi potang ating pandemya, kayong dala ng pandemya, kayong dala ng kasakitan at krisis, pwede tang mipapanulak, pwede tang mipanggulang, pwede tamong mipate-pate, pwede tamong migulangan o miunahan at pasikatan. Potang mas masikan ka, mas muna kang mabaksin kasi masikan ka Pero retang dapat mo muna, retang doktor, retang nurse, retang health workers, ilan dapat muna. Uling ako, ti ko kilala, magpauna ako. Kailangan maging tang sensitive. Kaya pamangailangan na rin talagang mangailangan. Retang ating comorbidity, retang senior citizen, as stated by the law. Pahunan ta na law. Bakit? O yan yung dalan ng pandemya. Dapat tamig papakiramdaman. Potang masakit imbiye, the more we should be sensitive to one another. And that way, being sensitive is being sensible. Maging masikan at makabaldugan yung kikatang gagawan na Aldoldo. Iti po yung kikatang maya pabalita. Sorry po, may kabayang bagyan ka na ako reflection. Pero ini po yung kikatamong mumunan diling nobina para kung kikatamong kapiestan. Daratang May 9. Anya, bisa ko miras kayong tagumpe. Bisa ko miras keng paintungol na ning banal na krus, iyapin niya kaya kaligtasan, kailangan tamong tuknang, kailangan tang makiramdam, at kailangan tang magmasid. Bantamong alabasan at adalanan, iting pandemyang alang kasasagkulan. Miligtas tangan po, king ingino, iyang dalan. I am the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through me. Iti po yung kikatang imbitasyon, iti po yung kikatang mayap abalita. Ing dala ng pandemya, mirasta sana, alang kasasagkulan, king kaligtasan. Kilagyo ng ikpa, poning anak, poning banal Espiritu. Amen.